su suerte, ay, por su mala suerte, puede caer en un presidio. Lo desprecian sus amigos, ay, sus amigos, y la mujer lo aborrece. Y como se halla ausente, la familia no lo quiere y el pueblo dice que no tiene el honor que antes tenía. Y están en esa porfía, ay, óyeme mazo, el preso y el que se muere. Hay un grande relativo, hay un parecido entre el que deja de vivir como el que viene a cumplir, verdad que es así, una condena a presidio. Son tan grandes los martirios que desea perder la vida, no le es posible que viva con tan grandes sufrimientos, porque el preso y el muerto, verdad que es así, son dos cosas parecidas. El que está en una prisión, hay en una prisión, aunque está vivo y respira, es como un cuerpo sin vida, un cuerpo sin vida que está metido en un cajón. Pierde la fe y el amor, todo lo encuentra desierto, se pone a soñar despierto y hasta aborrece su vida. Porque el preso siempre olvida, el preso se olvida, igual que se olvida el muerto.